Журналисттӕн радзырдтой, террористты ныхмӕ операциты рӕстӕг куыд кусын хъӕуы, уый тыххӕй. Абон Хицауады хӕдзары сарӕзтой сӕрмагонд ахуыргӕнӕн-практикон семинар. Республикон ӕмӕ муниципалон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы мыхуыры комитеты специалисттӕ байхъуыстой, терроризмы ныхмӕ операциты рӕстӕг ӕмбӕлгӕ информаци куыд ӕмбырд ӕмӕ парахат кӕнын хъӕуы, уымӕ. Семинар сарӕзта Цӕгат Ирыстоны терроризмы ныхмӕ тохгӕнӕг комитет республикӕйы мыхуыры комитеты ӕххуысӕй. Бацархайдтой дзы дыууын журналисты. Се хсӕн уыд электрон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр. Лекцийы рӕстӕг ма фӕбӕрӕг кодтой контртеррористон уавӕрты дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъуамӕ ӕмгуыст кӕной сӕхи мидӕг дӕр ӕмӕ оперативон штабимӕ дӕр. Ӕрныхас ма кодтой террористон акты фӕстиуджыты къамтӕ ӕмӕ видео куыд ӕвзарын хъӕуы, цӕмӕй закъоны сӕрты ма ахизой, уый тыххӕй. Семинары архайджытӕн байуӕрстой цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ ӕппӕт ацы лыстӕгдзинӕдты тыххӕй.